Okay, wir sind jetzt bei der Marinebasis Schwarzer Hai. Was für ein Name, ha? Waren die Nazis mal wieder sehr kreativ. Finde und benutze die Arbeitskleidung. Und die ist ganz in der Nähe. Scheinbar da drinnen. Hey, hey. Geht obi. Nein, nach unten. Und es ist ein Scheißhaus. Aber keine Klamotten. Schau dir mal dieses Becken an. Alter. Chemischer Alarm, Feueralarm und Gefechtsalarm. Und der Stromzähler läuft schön. Alter. Triff dich mit Martin. Was? Meine Knarre. Oh, da brennt grad die Sicherung durch. Ja gut, wir treffen unseren Verbündeten. Dr. Martin. Und er ist irgendwo da drinnen. In dieser Marinebasis. Und da oben, gell, da hängt nochmal ein ganz anderes Bettel. Grüß Gott. Bin ja nei. Karl Stolz. Übersoldat. Der ist da hinten. Gefährlich. Nicht qualmen. Stabshauptpunkt. Da hinten. Und die Docks. In die Richtung. Aber ich muss da hinten. Die Docks. Hey, ist das Martin, ha? Schau dir das an. Ein Sturmtiger. Karl, du bist es. Man hat mir gesagt, dass du kommen würdest. Du kannst als Techniker verkleidet auf das U-Boot gelangen. Aber wenn du am Leben bleiben willst, nachdem die Mission erfüllt ist, dürfen wir keine anderen Boote in See stechen lassen. Du musst die Treibstofftanks in die Luft jagen. Geh zu einem der Kompressorhäuser, schnapp dir das Dynamit, dann werde ich dir sagen, was zu tun ist. Geh jetzt. Nimm den von Martin versteckten Sprengstoff. Ja gut, wir sollen mal wieder was sprengen. Eins meiner Spezialgebiete. Wow, schön. So viel zum Umweltschutz. Und es ist ein Reichszeppelin, schön. Geil. Da ist ebenfalls nochmal ein ganz anderes Symbol drauf, gell? Aber wir sprengen die geschnittene deutsche Fassung. Das ist eine Pumpe, ha? Schau dir das an. Er hat gesagt, er hat Dynamit versteckt. Da liegt einfach im Regal drin. Geh zurück zu Martin für weitere Anweisungen. Ja, hat er den nicht gleich sagen können, ha? Oh, schau hin. Da ist Martin. Nein! Au! Befrei Martin und sprich mit ihm. Jetzt haben mer soeben einen Scheitel gezogen. Aber immerhin hab ich ein Scheißhaus. Und ein Bett. Und was für ein Haus. Ich sag einmal, da ist offen. Dynamit hab ich. Eine Knarre, jawohl. Und ein Freiluftklo, schau hin. Ohne zum Absperren. Da ist Martin. Oh Gott. Ich kann dir nicht mehr helfen, Karl. Aber du kannst es schaffen. Geh zu den Treibstofflagern und spreng sie in die Luft. Lass mich zurück. Leb wohl. Viel Glück, Soldat. Viel Glück, Soldat. Und Martin ist tot. Und den haben sie scheinbar unter Strom gesetzt, schau. Jetzt hat er auf jeden Fall einen Kurzen in der Hosen. Begib dich zu dem Sektor, in dem das Benzin lagert. Ja gut. Ich begebe mich. Oh. Oida. Das war das Regal. Etwas Muni. Schau hier, eine PaK. Die Panzerabwehrkanone. Eintritt verboten. Normal heißt es immer Zutritt verboten. Oder so. Verschlossen. Sag einmal. Du Schwein. Bitteschön. Oh. Hat gesessen. Erst einmal gespeichert. So schnell war der net mit dem Schrein, gell? Wie er gling is. Sehr schön. Das hat er zumindest überlebt. Zumindest beim ersten Mal. Das is Benzin. Vielleicht sollt ich net unbedingt draufschießen. Hey, ein Tigerpanzer. Moment. Granate. Oh. Ein Ikea-Regal, zeig das. Achtung! Rebellen! Wer schreit? Jetzt hab ich eine Sniper gekriegt. Geil. Ja, ja, Kumpel. Oh Gott. Ach so. Das Ding war net scharf. Gott sei Dank. So, wart einmal. Da war doch noch ein zweiter. Geschenk des Hauses. Oh. Selber schuld, Kumpel. Wer schießt da? Auf jeden Fall is der Hut geflogen. Sag einmal, die Muni. Betriebsunfall. Ich sollte speichern. Könnte eventuell grausam werden. Oh Gott, schau hin. Wow. Was hab ich kaputt gemacht? Wer zur Hölle schießt da? Aber mit euch. Und? Er holt sich noch Fisch. Oh, er schaut grausam aus. Muss ich zugeben. Und dieser epische Soundtrack, ey. Ein richtiger Ohrwurm. Da is zu. Wahrscheinlich emol im Kreis herum, ha? Jetzt is sofort. Jetzt kumme, Freunde. Auf sie mit Gebrüll. Was is das? Oh, schön. Eine Panzerfaust. Besser gesagt, ein Panzerschreck. Ja, sag emol. Ich kannt eigentlich nur Ding vertragen. Ein paar Medikits. Da vorne. Oh Gott. Vorsicht! Komm schon. Nein, weg damit. Feuer frei. Hey. Okay, Mann, sag das. Kugeln für alle. Wer hat noch nicht? Wer will noch mal? Und da links alle. Die Herrschaften. Hey, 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 hey. Ende im Gelände. Was steht da? Werkstatt. Dann tät ich sagen, gehn mer in die Werkstatt. Oh Gott, ein Benzinfass. Oh Gott, schon irgendwas noch mitgehauen hat. Alter. Jetzt is scheinbar Ruhe. Ja, muss ich da hinten, ha? Geh mer weg da. Scheiß Regal. Und der möcht wahrscheinlich, dass ich irgendwo da uffigeh. Ha? Das. Eine Riesenleiter. Kaum zu übersehen. Wo bleiben's? Ach so, da is zu. Nimm mir die Tür. Mir wurscht. Wer schießt? Ach, da drüben. Schlawiner. Und? Keine Gegner. Ach so, da is zu, natürlich. Wahrscheinlich da vorne. Weg das. Bloß einer. Weg das. Die Nazis. Kemmen nie los. Hey. Oh Gott. Moment. Granaten. Achtung! Granate! Ja, wann is alles, ha? Wann is alle? Wo bist du, Abschaum? Sag einmal. Sei bloß nett, gell? Es schauen ja Kinder zu. Eventuell. Moni, was is denn das? Kann ich leider net drücken. Etwas Muni. Un ich such immer noch des Benzin. Oh. Diese Gasflasche, gell? Macht mich nervös. Ins deutsche Hirn. Scheiße, Knarrelach. Jetzt so genauso. Ja, sagts emol, Buam. Habts ihr vielleicht Muni für die Sniper? Sag das. Mein Wunsch wurde erhört. Ja, sag emol, jetzt wieder uff.